Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ Wakatano, nĩ na wĩkwatyo kana kyumwa kyaku kĩĩ kya kwaĩla nĩ kyumwa kĩla kĩ na maũndũ maingĩ. Twĩona nzama ya mbunge yĩendee na kũmekĩa ũkunĩkĩli ala molotetwe kũtw'ĩka maminista nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o. Ĩseso yĩĩ yĩvanĩĩwe kũthela mũthenyanĩ wa ũnĩ. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ mbee na ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ĩseso ya kũthũima nzama ya maminista kũendeea kwĩ ũmũnthĩ kwa mũthenya wa kana. Ũkunĩkĩli kwonany'a kana syana 122 nivukĩtw'e kaũntĩ ya Makueni mwakanĩ ũũ. Ũkany'o mũvyũ kumw'a kwa ene nthĩ ala methĩĩtwe maikwatya mwaki mũtitũnĩ wa nyamũ wa Kyũlũ. Na ngavana wa Masakũ Mwandu avinya ndeti kwambĩĩsya ĩseso ya kũnyaĩĩkya mbeũ ya kũvanda kwa ene nthĩ ala avinyĩĩe. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũkethya na naũthokya, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Na twĩambĩĩa maũvoo maitũ nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwamũlũnga Mũsumbĩ Doctor William Ruto kwa kumya myamũlo ĩmwe e weka ate na nzama yake ya maminista. Kalonzo emũweta Mũsumbĩ Ruto ta ũkũtwaĩĩsya maũndũ e weka, ainengane ngelekany'o ya kũvunzwa kana kũvunzwa kwa kĩkosi kĩ mwanya kya mũvĩa wa ĩsalũ, DCI, kĩla kĩnesikanie ta SSU, na kwĩka moalyũku mũvĩanĩ wa volisi. At Mashujaa Day held yesterday, at the event, President Ruto made a long list of declarations, including specifics on the Hustler Fund and how it will operate, irrigation, housing, universal healthcare, probe into the DCI, afforestation, among others. I think I've already planted over 300 trees, so I may want to lay claim on that pronouncement. But good as it is, is actually made in a manner that is very discomfiting. It is significant that the president said his government had reached out to his East African neighbors to start local manufacturing as a mid-term remedy. According to the president, a decision has also been taken to construct at least 100 dams through, quote unquote, public-private partnerships to create the land under cultivation. These pronouncements pile on top of others like creation of fund for the judiciary and the police. Our constitution decrees that the executive, which is headed by the president, consists of the president, the deputy president, and the rest of the cabinet. The president, as a head of state and government, exercises the executive authority of the republic with the assistance of the deputy president and the cabinet secretaries. The constitution does not give leeway to the president to impose decisions on the country just because he is the president. As far as Kenyans know, Ruto has no cabinet. His nominees for cabinet secretaries are currently undergoing the mandatory vetting by the National Assembly. Nominees for principal secretary positions are equally going through the same vetting process. As believers in our Constitution 2010, the rule of law, and due process, we are deeply concerned about the trajectory the regime is taking. We are constrained to ask, in the absence of a cabinet, who is making these decisions and coming up with the fundamental proposals that President Ruto is declaring? Is the outgoing cabinet making fundamental and binding decisions for the incoming cabinet? Are the members of proposed cabinet that is being vetted already making decisions before they are sworn in and are able to take the oath of office? Is President Ruto acting alone? Who is making these fundamental policy decisions? Who prepared the report leading to the ongoing purge of the DCI? Who decided that we can manufacture fertilizers jointly with a neighboring country or to build dams on a PPP basis. Ruto appears to be shifting fundamental decision-making from the government to himself and perhaps partially to his party. President Ruto himself was on record as saying he wants to have a working official opposition. And I think we're moving in that direction. So it should not be seen that we want to topple anything, we want to be rough about anything, but these are issues of the day that are important. We thought that in the absence of a cabinet, the president has just to be patient. Yesterday was his first public engagement on a national day. He didn't have to take that route. Kũngĩ nĩ kana ĩseso ya kũthũima atongoi ala maendekethetw'e kũũngamĩa mĩvĩa kĩvathũkany'o ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyasyokea ĩngĩ kwĩ ũmũnthĩ ĩtina wa kũthũmũa kwĩ ĩyoo kwondũ wa sikũkũ ya Mashujaa. Ala mathũimwa kwĩ ũmũnthĩ nĩ vamwe na Mithika Linturi, ũla wendekethetw'e kũũngamĩa mũvea wa nĩma na ũĩthya wa indo, Eliud Owalo wa mũvea wa ICT na ũkwati wa mĩtandaonĩ, Ezekiel Machogu wa kĩsomo, Ababu Namwamba wa amũika na mathaũ, na Rebecca Miano, ũla wendekethetw'e kũũngamĩa mũvea wa Africa wumĩlonĩ wa sua, EAC, na maũndũ ma isio ila mbũmũ. I, Franklin Mithika Linturi. Nthĩnĩ wa silikalĩ ĩĩ mpya ya President William Ruto, mũvea wa ũĩmi ungu ũla ũnyuvĩtwe kũtw'ĩka Minister Franklin Mithika Linturi, mbee wa kũnengana ũelesyo ĩũlũ wa ũndũ ũvanĩĩe kũtongoesya mũvea ũũ wa ũĩmi, ĩ na kĩvalũa kya kwĩtetea ĩũlũ wa mĩtuo yake na makoani ala ũsikatĩwe, vala wathingĩlĩĩla nũnathamaw'a mũno nũndũ wa mĩũngamo yake ya kĩũteti nĩ silikalĩ mbĩtu kwĩsĩla kwa ovisi wa mũnene wa isalu, DCI. As I sit here, I have 35 cases in court as I am sitting here. 35. With 35 cases, you know, it's too much. And you have said yourself, you want to easily get rid of this, so you can continue working. Order, honorable members. I have fought so many cases and I don't think I have the energy. I want to free my mind, given the opportunity to work for this country. I must also let it go. I must forget the pain, the persecution that I've gone through. Ũte na makoani aa, mũvea wake ũsyaĩĩw'e nĩ nthĩ nima taw'o kĩtina kĩnene nthĩnĩ wa kũola ngalama ya mĩkalĩle kwa kũsyaĩthya lĩu mwingĩ, no kana mathooa ma malĩu ala kwa oyu mekoletye ĩũlũ mũno mavikĩe kũtheea. Linturi nĩwatavya ayumbe kana mathooa ma mũtu wa ngima maendeea kwĩkala o ĩũlũ, silikalĩ yĩendee kũseũvany'a mũsingi wa kwongela maũsyao ma lĩu ĩtina wa mbanda ila siendee na ngethanĩ ĩla yũkĩte. And right now, the biggest problems Kenyans are having, apart from the economy, is just having food on their table. And so when they ask for unga to be 70 shillings, people just want food. And that is the problem right now. The price of unga, Mr. Speaker, will also, I don't think will also come down immediately because unless and unless government is willing and ready to continue with the subsidy to bring down the cost of unga. Ayĩkĩwa kĩthiminĩ ĩũlũ wa ũneenany'a mũvyũ ũla ũendee wa malĩu ma ũtaalamu wa matukũ aa ma GMO, Linturi nĩwathingĩla nĩ mũũngamo wa silikalĩ ya Kenya Kwanza ũtesa ũvĩndũka na ene nthĩ nĩmaĩle ĩyũmbany'a kũthokya ũĩmi ũũ wa GMO no kana kũkitana na mathĩna ma lĩu na nzaa kĩla mwaka. The government of today is agitating very much about GMO, whereby we lose the indigenous seeds we have in this country, the original maize, the original beans, the original ndengu, and the rest. It's in our place as a committee to know from him, as the man who is going to sell the seeds of the GMO to Kenyans, whether those seeds are safe, what scientists are saying, and what is his thought to make sure that the people who want to eat organic food eat organic food, and the people who want to eat the GMO eat GMO food. We should not use this process, Honorable Speaker, of vetting to try and play to the gallery in terms of demonizing what is otherwise government policy. The Honorable Linturi is not yet Minister for Agriculture. What informed the lift of ban of GMO is that problem of lack of food. And we'll have to make choices, Mr. Speaker, and ask ourselves whether we need to let our people die or adopt GMO. O na wĩ o vo, Mithika Linturi Noweta akwata kyendi kya mbunge kũtw'ĩka minista mũvĩanĩ ũũ, eĩthĩwa aikũnya silikalĩ sya kaũntĩ nthĩnĩ wa kũthũkũmĩthya mĩtalatala kauta ya silikalĩ ya katĩ, no kana kũlũngalya ũĩmi na kũkitana na atandĩthya ma kyati sekitanĩ ya ũĩmi ala methĩawa na kĩeleelo kya kũmavena aĩmi. Then I want to have a Kenya farmers database. The Kenya farmers database will be able to show me or tell me how many farmers do we have that are doing milk, that are doing cabbage, that are doing maize, or whatever type of a crop that there is. Food security cannot be a function of the national government alone. If crop husbandry is in the hands of the governors, the governors must participate in ensuring that Kenya is food secure. Nake minista mwolote mũvĩanĩ wa kĩsomo, Ezekiel Machogu, nĩwaweta ena ũsũngĩo ĩũlũ wa kũlũngalya kĩsomo va Kenya, kũsukuma ĩseso ya ũandĩkĩthya wa alimũ, mũuo masukulunĩ, vamwe na kũsũvĩa mathĩwa kĩlĩu masukulunĩ. Kĩvalũa kyake kya mbee kĩikethĩwa kũthũkũmĩthya ũkunĩkĩli wa nzama ĩmwanya ũla ũendee ĩũlũ wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC. There's also been complaints that teachers were ill-prepared to roll out and implement the CBC program. What strategies are you going to put in place to ensure that at the end of the day we'll have high quality education for our children? This administration in particular, I want to assure members, would not like anything that is going to be so costly to their parents, because education, according to Article 53(1)(b), is supposed to be free and compulsory, basic, that is primary and secondary. This administration in the Education Charter has made it very clear that in a 2-year period, we will be able to employ at least 116 teachers. I'm a bottom-up person. I understand the government system. I know the way it operates. And in case there are cartels in that ministry, I think it is time for them to start packing and going elsewhere. Angĩ ala mavika mbee wa nzama ya mbunge ya kwĩka ũthũimi nĩ ũla wolotetwe kũtw'ĩka minista wa mĩkũmũkanĩlye na ũtũĩka wa matukũ aa ICT, Eliud Owalo, Ababu Namwamba, mũvĩanĩ wa mũika na mathaũ, na Mwandu Rebecca Miano, mũvĩanĩ wa maũndũ ma ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa umĩlonĩ wa sua, EAC. People will want to engage most of these. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyanĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Benjamin Mwaka. Na maũvoo ma kũmakya nĩ kana syana 122 nivukĩtw'e kaunti ya Makueni kuma mwaka ũũ wambĩĩa kũvikĩĩa yu. Ũtalo ũũ waumbũlwa nĩ County Commissioner wa Makueni, Mwandu Beverlino Opwaro, vala ũyu watangaasa kaũ mwai wa kũkitana na onthe ala meũkananw'a na syĩko sya kũvukya syana nini. Caleb Kyalo nũkũelesya. Nataka kutoa onyo kwa wanaume. Ũkany'o mũvyũ kwa aũme ala mena ndaimoni mbai ya kwĩtĩa mataa syana sya syĩlĩtu. County Commissioner wa vaa Makueni Mwandu Beverlino Opwaro akĩtangaasa kũmakomany'a na mĩao vate kũsyoka na ĩtina. Irrespective of who you are, hiyo appetite uko nayo na watoto wadogo, wacha. You will not have. Yes. Ũkany'o ũũ ũka kavindanĩ kala namba syĩkwĩneeny'a. Komishena akĩweta kana kuma twakwata mwaka ũũ syĩlĩtu mbee wa 122 nĩ mbukye, ũndũ ũla ũtumĩte imwe ikua mavu, ingĩ ikatwawa tene, na nĩ ũndũ ũla ũvĩngĩĩsa masomo na maisha kana mathayũ ma syana ii. A female national government officer. Ninasikitika ya kwamba kuanzia Januari, huu ni mwezi wa 10, kuna watoto 122 ambao wamekuwa defiled, which means we are defiling almost 10 children per month. This is leading to school dropouts. This is leading to early marriages. Na hizi 126, Your Excellency, ni zile ambazo zimefika kwa mikono ya serikali. Ninajua ya kwamba kuna nyingi sana inaendelea, hatutaki kusema. Kwĩanana na County Commissioner, ũtalo ũũ nũtonya kwĩtha wĩ mũnenange nũndũ syĩko imwe nivithawa na ikaema kũlivotiwa, akĩenda volisi na maovisa ma ũseseei kũkasa kakanda na kũĩkĩĩthya kana mĩao ya ũsũvĩa syana nini sya eĩtu nĩyatũmĩka. Vaa asyai makĩvuvĩwa ngũlĩ kwĩ tene ya kana ala makakwatawa na syĩko sya ũvukani makĩsikatĩwa, namo asyai makethĩwa makĩsũngĩa mokũlyo ma kana meĩ va yĩla syana syoo syũvukaw'a. Vaa mũsyai akĩendeka aũngame na kũsũvĩa mwana wake. And I'm not shy to say, hamutakuwa na county commissioner kama mimi ama maafisa wenzangu wengine hapa, my sister the deputy governor, kama mnadhulumu watoto wenu wakiwa wachanga. You are denying them their rights. And I want to ask the police, the constitution is there, na pia kuna sheria zingine za elimu za watoto. We must use this act to protect our children. Na wale wazazi ambao wako na jukumu la kuprotect hao watoto, I will be asking the county police commander, wakipelekwa kotini, hata nyinyi mupelekwe for failing to protect our Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee nĩ kana kĩla mwaka mũtitũ wa nyamũ wa Kyũlũ ũvĩsaa nĩ myaki ĩla kana ĩtw'ĩkaa ta yumanaa na ene nthĩ ala mendaa kũtwaĩĩsya ndĩthya na nzyĩma katĩ wa maũndũ angĩ mũtitũnĩ ũũ, vala yu ene nthĩ ala mavakanĩte na mũtitũ ũũ makũlw'a maekane na mũtuo ũũ na kũsũvĩa mũtitũ ũla nĩ umo mũnene wa nthongo sya mbũsĩ na ũsũvĩo wa nyamũ sya kĩthekanĩ. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ ovisa wa maũndũ ma nyamũ kaunti ya Makueni, Nicodemus Kĩvindio, ũla aineena na andĩki ma maũvoo waweta ĩtambya yĩĩ ya kũvĩvya mũtitũ wa Kyũlũ ta yĩkĩĩte mũisyonĩ mũnene thayũ wa nyamũ mbingĩ sya kĩthekanĩ ila itũaa vo. O ĩngĩ aiweta ta kĩndũ kĩmwe kĩsukumĩaa nyamũ ii kũthama kuma Kyũlũ na kwambĩĩsya kũnyamasya ene nthĩ mawĩkalonĩ moo. Ken Mũlinge ena maũvoo aa. Yĩĩ nĩyo yĩthĩĩtwe yĩ ĩkinya ĩvinda ya thano ya kĩla mwaka mũtitũnĩ wa kũsũvĩa nyamũ sya kĩthekanĩ wa Kyũlũ, ũla wĩ mũvakanĩ wa kaunti ya Makueni na ĩla ya Kajiado. Myaki ĩĩ na ĩla umo wayo wĩthĩĩtwe wĩkalaa ta kĩvinya kũmanya yĩvuthanĩkie ĩla yaĩle kũĩwa nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ na kũvutha mĩtĩ kũu ĩtĩte ng'alata na ĩtina. Vala ũkunĩkĩli ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkwa kwa kavinda yu kũkonya umo wa myaki ĩĩ ũyonany'a ta yambĩĩwe nĩ ene nthĩ ma kaunti ya Makueni na ĩla ya Kajiado ala matũanĩe na mũtitũ ũũ wa Kyũlũ. Kĩeleelo kyoo kĩnene kĩmo kũkwata ũthei wa kũlika mũtitũnĩ ũũ kũtwaĩĩsya ndĩthya ya indo syoo na nzyĩma katĩ wa maũndũ angĩ ala me ũvathũkanu na mĩao. Nicodemus Kĩvindio awetete ĩtambya yĩĩ ta yĩmwe yĩendee na kũsukumĩa ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ ma isio ii na nyamũ sya kĩthekanĩ ila syĩũlasimĩka kũthama kuma kĩthekanĩ kĩĩ ikĩa mwaki na kũvuthwa kwa ũĩthyo woo. Andũ maitũ o asu in the process maisyĩma kana in the process mayĩka illegal activities within our protected areas, nĩmeũkwatya myaki vaa kĩthekanĩ. Na asu Amasai nĩmeũkwatya myaki. Na myaki ĩno nĩkwongela human wildlife conflict kũũ kwitũ. Nũndũ ĩla mavĩvya kĩtheka kyũkyu, ĩmaanisha lĩu wa nyamũ sitũ sya kĩtheka nĩwaoleka, na makao ma nyamũ sya kĩtheka nĩmaoleka. Ĩmaanisha kana maumalũka, syumalũka mbingĩ kũũ nza, na syaumalũka kũũ nza, syũka kwĩthĩa andũ meĩmaa, andũ maĩthĩtye, ethĩwa nĩ mĩnyambũ, no ĩthĩwa nĩtwakwata predation level yongeleka, nũndũ predators nĩsyumalũka nza, nzou nĩsyumalũka nza na other herbivores. Ĩmaanisha kana syoka syethĩa andũ maĩmaa, especially along the Athi River, wĩsethĩa nyamũ isu nĩsya invade farm sitũ, na human wildlife conflict yongeleka. Kĩthito kya kũthamya ene nthĩ kuma mũtitũnĩ ũũ wa Kyũlũ myakanĩ ya 1980 nĩ kana kũola wanangĩko wa mawĩthyũlũlũko, na o ĩngĩ kũsũvĩa mũtitũ ũũ na ũla nĩ umo wa nthongo sya kĩw'ũ kĩyoneka kũtulwa nĩ myaki ĩĩ. Kĩvindio ĩwetaa ethĩwa myaki ĩĩ nĩkũendeea, mawĩthyũlũlũko ma mũtitũ ũũ ta mekwanangwa, kũsukumĩa kũng'ala kwa nthongo ii na o ĩngĩ kũsukumĩa ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya mũtitũ ũũ, ila ikalasimĩka kũtambũka mawĩkalonĩ moo iimantha kĩw'ũ na ũĩthyo. Kyũlũ nĩ water tower kũũ kwitũ. Mbũsĩ ila syĩ kũũ Kibwezi, three quarters ya mbũsĩ ila syĩ kũũ Kibwezi East, name them, Kambu, Mũtitũ wa Ndei, Thange River, Umani Springs, syonthe syumĩte Kyũlũ National Park. Na tũka conserve Kyũlũ National Park, wĩtha ta conserve livelihood yitũ. Nũndũ twakosa kĩw'ũ, tĩtha takosa livelihood. Na ĩla twengela kĩw'ũ kũũ kwitũ, na ta multiply water levels kũũ kwitũ, na mbũsĩ sitũ syongeleka kĩw'ũ, andũ maitũ nĩmaĩma kũu mbũsĩnĩ, nĩmongela livelihood, na metha me busy, mayĩ involve na bushmeat trade, but they will be busy in their farms, producing food for their families and for sale. Kĩvindio ĩweta ethĩwa syĩko ii nĩkũendeea kwa myaka ĩngĩ kĩsio kĩĩ ta kĩ mũisyonĩ wa kũkũsĩĩa mũnyao mbeange kumana na ũvĩndũku wa nzeve. Ũkũlyo wĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kwĩvatangana na mũtuo ũũ nĩ kana kũendeea kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ma mũtitũ ũũ, na ala nĩ amwe masukumĩaa isio ii kũkwata mbua. Kũu nĩkũlasya andũ maitũ oso whether nĩ ma disease kwĩthĩa matonya kũkwatya myaki vaa Chyulu. Ataalamu methĩĩtwe maiweta ethĩwa vai matambya ma mĩtũkĩ mekwoswa kũũngamya myaki ĩĩ ya mũtitũ wa Chyulu. Kĩĩ nĩ kĩmwe kya kĩsio kĩla kĩkũkumbĩlwa nĩ ũvĩndũku wa nzeve na syĩko sya ngusanĩsyo katĩ wa ene nthĩ na nyamũ sya kĩthekanĩ kũendeea. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Makueni. Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti ũmũnthĩ nĩwavingũa ĩseso ya kũnyaĩĩkya mbeũ kwĩ aĩmi ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya kũkĩlya nĩma na kwĩthĩwa na lĩu kwa ene nthĩ. Aineena nthĩnĩ wa ĩseso ĩla yatwaĩĩw'a kĩsionĩ kya Tala, Ngavana Wavinya nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ yĩvikĩa ene nthĩ 1,500 ala avinyĩĩe nthĩnĩ wa ward 40 sya kaunti ya Masaku na kũkũlya vaikakũsĩĩwe ngusanĩsyo nthĩnĩ wa ũnengani wa mbeũ ĩĩ. Boni Mũtĩsya ena livoti ĩĩ kwa ũliku. Na nzĩa ĩmwe ya kwĩanĩsya mawatho maku kwĩ mwene nthĩ wa kaunti ya Masaku, na mũno maũndũ meũkonia nĩma na ũkwati vamwe na kwĩkwatĩa lĩu wa kwĩanĩa, ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwambĩĩsye ĩtambya ya kũnyaĩĩkĩsya ene nthĩ mbeũ ya kũvanda na kwĩyũmbanĩsya mbua, na nĩ ĩseso ĩla yambĩĩw'e kĩwanzanĩ kya Tala Matũngũlũ vaa kauntinĩ ya Masaku. This is the second phase of our Chakula Mezani food security agenda. In this Chakula Mezani seed program, we will give our farmers the following farm inputs: 35 tons of maize seeds, 28 tons of bean seed, 22 tons of green grams, 28,000 avocado tree seedlings, 120 fish ponds, and also mbeũ ya nyeki. Wavinya nĩwamenda atongoi me vo ma MCA na atongoi angĩ mũvĩanĩ wa ũĩmi vaa kaũndĩnĩ ya Masaku kũĩkĩĩthya kana mbeũ ĩĩ nĩyavikĩa ene nthĩ nesa, na vai syĩko inakonanw'a ite na umĩlu ĩũlũ wa ũnyaĩĩkya wa mbeũ ĩno kwĩ ene nthĩ nthĩnĩ wa wandi 40 sya kaũndĩ ĩno ya Masaku. Especially agriculture ala me vava, nĩenda ũmũtũngĩa mũvea na ndimũtavya nesa, mbeũ ĩno ĩvike vala yaĩle ũvika. Nĩmwe asikalĩ makwa no andũ aa. Ii syĩndũ syathi naĩ, nomo meka ata? Nomo meũndavya. Na ngavana ũũ na mũnini wake Francis Mwangangi nĩ kana ĩtambya ĩmavikĩie kwosa kwongelanga ũtalo wa ene nthĩ ala methĩĩtwe maikwata ũtethyo wa mbeũ ĩvindanĩ ĩvĩtu. The last 10 years, maybe no manengaa mainengana. Na nĩenda nĩkorektiwe kana nĩ ũneeni wakwa ũlũngwe. Ndiasya kana ngavana waitũ twekalie nthĩ, asya newe report ya andũ ũndũ kĩla ward ĩnengawe mbeũ. Na report ĩla yookie, tanengiwe taiwe kĩla county government ya Masakũ yĩthĩĩtwe ĩyĩka nĩ kĩla ward mpaka mandũ andũ 374 manewe mbeũ. Na kwongelanga ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ onthe ala avinyĩĩe vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ nĩmakwata mbeũ ya ũvanda. Nongela mbeũ, nasya mbeũ tũnenge kĩla ward andũ ala avinyĩĩe 1,500. Ame na atongoi angĩ ma kaũndĩ ya Masakũ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩmamenyana kwatha mwene nthĩ wa kaũndĩ ya Masakũ kana silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ nĩkwĩthĩwa ĩinyaĩĩkĩsya ene nthĩ lĩu kwambĩĩa kyumwanĩ kyũkĩte, na mũno mũno ene nthĩ ala mavikĩe na ũkũnĩka mũno nĩ nzaa na mũnyao mwingĩ na ũtethyo ũla ũkwĩthĩwa umĩte kwĩ silikalĩ nene. Nĩnambĩĩsye ũmantha lĩu ndyũka Masakũ, tĩnonekana ithyĩ tĩ athwii. Nũkũelewa? Na kwĩ andũ maithĩnaa. Ĩla nĩnaendie mũkutanonĩ na Deputy President, nĩnamwĩie, "Stop. Aa onthe mũũnengane, Masakũ yĩva? Kĩtui Makueni nĩkũnengwa lĩu, Masakũ yĩva?" Neew'ie nĩtevatangie kwa asa nini, andũ ala matembethew'e na kyaũ? Ala matembethew'e na thĩna, namwĩa nĩwĩsĩ ũndũ eka deputy, ĩlika ngalĩnĩ nĩnakũtembea Masakũ, ti elĩ nĩ kenda wĩyonea na metho. Ambĩa Wavinya nĩngũkwongela, ĩtũngĩiwe. Lĩu ũkuma kwa national government, ũke wa kwambĩlĩlya nĩ kenda tambĩsye ũnengani. Ngavana Mwandu Wavinya nĩwamenda atongoi onthe kaũndĩnĩ ya Masakũ kũendeea ũthũkũma me mũamba na kwĩw'anĩa nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o, na mũno mũno maminista ala we ũvikĩie na kwolota na mekwĩthĩwa maithũngũlũlwa o matukũ mavũthũ mokĩte. Ũu w'onthe ũikwatwa mbau nĩ mũnini wake, Francis Mwangangi, aiweta kana kũkwatanĩa na kwĩw'ana nthĩnĩ wa athũkũmi now'o kũtonya kũuna mwene nthĩ wa kaũndĩ ĩno ya Masakũ. Nyie kĩla nĩnatavisye andũ na ma MC na kĩla mũndũ, nyie ndienda kĩneene. Yo mwĩsĩ nyie nĩ mũndũ wa mũuo. Na ma MC nĩtĩnew'anie nesa, twĩthũkũma ĩmwe, o na DG wakwa, na county commissioner, na andũ make, o namo tũthũkũme nesa. Nĩ kenda Masakũ yĩke ata? Yĩende mũsyĩ wĩ kĩneene ndũendeea. Ũsu nĩw'o mwelekeo, na no mwĩw'a kũndũ kũngĩ ta kũmea nũndũ kũendete. Ngavana ekile ayĩũngama o meamwe makatoroka. Ũũ e namo vaa. Nũndũ nĩmeũnengane ndaĩa, mekalĩte mĩvango ithyonthe, mekalĩte me maetetwe me vamwe. Kwoou kwĩtwa ũla ngwenda umya nĩ ku, kwoou kwa ngwatanĩo, timu ĩtĩ vamwe, nĩ kana tũsolve mathĩna ma mwene nthĩ, nĩ kana wĩsethĩa nake mwene nthĩ watetheka. Na mimi niliwaahidi kama gavana wenu, mkinichagua kama gavana, nitafanya kazi na nyinyi, na mimi nitakuwa nikifanya yale nyinyi mnataka, sio yale gavana anataka. Safari tumeanza, tutatembea pamoja. Yu twĩ vamwe, mũkatethekela kwĩ andũ maitũ. Na mwaema ũtethekea kuma, embwa tavĩtĩlye vu teo ĩvĩtangya na tĩivĩtya Ngai e naitũ. Kĩĩ nĩ kĩeleelonĩ kya kwĩtana mwene nthĩ na nzaa na yũa yingĩ ĩla ĩendee na ũmwĩkũmbĩla. Vaililikanwa kana ene nthĩ aingĩ no kwĩthĩwa mate na ũkwati wa ũthooa mbeũ, maendee na ĩyũmbanĩsya mbua ĩla ĩkwĩkwatĩw'a kua o matukũ mavũthũ mokĩte. Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ nĩ ĩtambya ĩseo ya kwona kana ene nthĩ nĩmakwata mbeũ ĩvindanĩ yĩĩ maendee na kwĩyũmbanĩsya mbua. Twamba ũthyũmũa vanini tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na wewa umoka, wewa umoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingĩ, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendeeye na kũmanyĩthya. Memba wa mbunge ya Kitui kuma wodinĩ ya Mũlango Kitui kya Katĩ, Peter Mwanza, nĩwambĩĩsye walany'o wa kũkitana na mũo wa kĩw'ũ wodinĩ ĩsu, vala wambĩĩsye ndambũka sya kũthiana nthongo sya kĩw'ũ ila syĩ wodinĩ ĩsu ya Mũlango. Aineena na Mũtongoi TV ĩtina wa kũtambũka vamwe na maovisa ma kũthĩnĩkĩa kana aineena ĩtina wa kũtambũka vamwe na maovisa ma kũthĩnĩkĩa kĩw'ũ kuma mũveanĩ wa kĩw'ũ kĩsionĩ kya Kathũngũ kĩla kĩ sub-kauntinĩ ya Katũlanĩ Kitui kya Katĩ, Mwanza nĩwakũlya silikalĩ kũlekya ilovia sya mĩtũkĩ kana emergency fund kwondũ wa kũtetheesya kũsyũkya masilanga na nthongo sya kĩw'ũ nĩ kavana kũvetangĩa ene nthĩ na kũthi mwendo mũasa kũmantha kĩw'ũ kya kũtũmĩa. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Peter Mwanza, MCA wa wodi ya Mũlango, nĩwaweta vata mũnene wa kũkitana na mũo wa kĩw'ũ wodinĩ ĩĩ ya Mũlango nĩ unĩko mũnene kwa makili ma ene nthĩ. Mwanza nĩ ũla wambĩĩsya ndambũka sya kũthiana masilanga na nthongo sya kĩw'ũ wodinĩ ĩĩ, na mũno ila syakwamie na syĩthĩĩtwe ite na ũtethyo kwĩ ene nthĩ, ĩtina wa kwĩthĩa syavũlw'e nĩ mathĩna na kũkwama, vala wakũlya ũtongoi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũlekya ilovia no kana kũkitana na mũo wa kĩw'ũ. Twĩ suo, nĩnatembea na maofisa ma kĩw'ũ kuma ovisinĩ wa kaunti wa Kitui, na ithyĩ andũ ma Kitui nĩtwĩsĩ thĩna mũnene witũ nĩ kĩw'ũ. Twĩ suo nĩnoka vandũ vetawa Kathũngĩ, na noka ũtũi wa Kathũngũ, vala ve na Kathũngũ borehole, nĩ kenda nĩmanye kĩw'ũ kĩĩ kĩtonya ũkũnwa kyathengeeswa mwene nthĩ ata. Mwanza aineena ĩtina wa kũkomana na ene nthĩ ma Kathũngũ, ala nĩmo methĩĩtwe mesyaĩĩsya ndovoi ya Kathũngũ na ĩla ĩthĩĩtwe ĩ unĩko mũnene kwa makili ma ene nthĩ, ĩtina wa kwĩthĩa ĩinengane kĩw'ũ isionĩ kauta sya location ya Kathũngĩ. Nyie ta nĩ MCA, nenda make sure nĩnola speed ĩsu ya andũ kuma vala uma vandũ vaasa oke kũtava kĩw'ũ vaa. Yu nenda ovisi wakwa kwĩsĩkĩla vala ve ovisi wa gavana na maovisi ma Kitui ma kĩw'ũ. Kũu nĩngũkwandĩka proposal nzeo nĩtwae ovisinĩ wa gavana, nake enenge mĩio nũke nĩmũthũkũme. Ene nthĩ nĩmaelesya mathĩna ala methĩĩtwe maikomana namo ĩtina wa kwĩthĩa kĩw'ũ kya ndovoi ĩĩ kĩkũnawa na masini ila ithĩĩtwe iitũmĩa mauta, na ala methĩĩtwe mayambatya mathooa kĩla ĩvinda nĩ ũkũno mũnene kwoo. Nasya ninyie chairman wa mboo ĩno ya vaa Kathũngũ. Ĩũlũ wa masini ĩno ĩ vaa Kathũngũ, ĩna thĩna mwingĩ mũno vyũ, nĩkũtũthĩny'a vyũ. Nũndũ nĩ yakũna mwaki, nĩkũvoa mana. Kwoou tũũmakũlasya kwa ndaĩa ũndũ vatonyeka, kana nĩmatonya kũtũetee sitima kana sola. Nũndũ wa thĩna wa mauta, kĩla kyumwa kĩthooa mauta 7,000. Na wĩa ũsu ndwamba ũtonyeka ĩtĩ vakuvĩ kũkĩlya moko. Nĩtawa David Mũthoka wa Kanyolu, nĩ katika borehole, nĩ treasurer. Mbesa ila syonthe twonekaa, syonekaa vaa, syonthe twĩkaa kũthooa mauta, vai ũndũ ũngĩ twĩkaa. Nĩtũkũlasya mheshimiwa nĩweeka nesa, atwĩa nĩwambĩĩa wĩa, na itw'ĩ tweew'a mũyo kabisa. Ĩngĩ nĩmaweta kwĩthĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũvika ndovoinĩ ĩũ kũmantha kĩw'ũ, vena vata wa silikalĩ kwongeleela nthongo sya kĩw'ũ wodinĩ ĩĩ ya Mũlango. Kĩw'ũ kĩĩ kyoswe kĩtwawe Kathũngĩ, na kyauma Kathũngĩ kĩkyoka kĩtwawe Mĩthongo. Na nĩtũũmakũlasya kwa ndaĩa, ethĩwa nĩvatonyeka naitũ Nzũngũnĩ, tĩtovowe ndovoi yitũ ku Nzũngũnĩ, nũndũ naitũ twĩ na thĩna mwingĩ mũno. Mwanza nĩwamekĩĩthĩsya ene nthĩ aa nũkũsukumĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui kũete sola ndovoinĩ ĩĩ kũtetheesya ene nthĩ aa kũkũna kĩw'ũ na kũolanga ngalama sya kũthooa mauta ma masini ĩla ĩthĩĩtwe ĩithũkũma ndovoinĩ ĩĩ. Aivu nene ũkĩw'a sivitalĩ ĩingwa kĩw'ũ, na ve mwĩĩtu wendie ũsyaĩa sivitalĩ ĩsu. Nĩ aivu nene mũno katika kaunti ya Kitui kwĩtũka maosivitalĩ maingwa kĩw'ũ. Kwoou nyie katika ũthũkũmi wakwa, nĩngwĩkĩa vitii na ngĩkwata gavana, na ngĩkwata ma MCA angĩ tũvĩtũkĩthye project ila itonya ũtethya mwene nthĩ, ta project ya kĩw'ũ, ta project ya kĩsomo, project ya witi, na ya ũĩmi kana agriculture. Mwanza nĩwaweta maũndũ ma ũĩmi makokĩla ethĩwa mũo wa kĩw'ũ ũkathĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte vaa kauntinĩ ya Kitui, aiathana kũthũkũma kwa vamwe na silikalĩ syonthe, no kana kũtetheesya kũmina mũo wa kĩw'ũ kauntinĩ ya Kitui. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma Kathũngũ ĩla ĩ Kitui kya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ekali ma mũsyĩ wa Mombasa yu mena ũtanu ĩtina wa ngavana wa kaunti ĩsu, Abdulswamad Sharif Nassir, kwambĩĩsya walany'o wa kũthesya isio kĩvathũkany'o ila syĩkũmbĩlĩtwe nĩ kĩko kingĩ Kuma alika ovisinĩ mwai ũmwe mũvĩtu, Nassir athũkũmana na nzama ĩla woolotile ya kũthĩnĩkĩa mawĩthyũlũlũko na ĩtongoew'e nĩ mũnini wake Francis Thoya nĩ kana kũthesya mũsyĩ ũsu wa Mombasa. Angelina Musee ena livoti. Ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, ambĩĩsye mũvango ũũ mwainĩ mũvĩtu vala waseũvisye komitii yĩ mwanya ya maũndũ meũkonĩa mawĩthyũlũlũko na ĩla yĩũngamĩĩtwe nĩ mũnini wake Francis Thoya nĩ kana kũthesya mũsyĩ wa Mombasa. Kidogo nipate hiyo. Ene nthĩ yu mena ũndũ wa kũtana ĩtina wa isio mbingĩ na ila inaĩ na kĩko kingĩ kũthesw'a vala Nassir wambĩĩsye na kumya mwĩao wa isio ila itaĩlĩte kwĩkw'a kĩko kũvingwa na kũthesw'a vala mũvango ũũ wambĩĩsw'e na kĩsio kya VOK kĩla kĩ ũtee wa lelũ mũnene wa kuma Mombasa kũthi Malindi, sub-kauntinĩ ya Nyali, makavulĩ ma Manyimbo ala me Chuda, sub-kauntinĩ ya Mvita, na wiki ũyũ avikĩe kũthesya kĩwanza kya Kadongo na kĩla kĩ sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ. Kitu cha kwanza, takataka hizi zimetuhangaisha sana, kwa sababu hata hizi matairi unaona huku ilikuwa imepita mpaka imefika uwanjani, mpaka watu wanatuuliza tufanye nini. Lakini ninashukuru Mheshimiwa Abdulswamad na timu yako kwa kutuondolea hizi takataka. Hata mnapoona kazi inaendelea kumalizia, hapa kulikuwa mlima, ulikuwa huoni kule barabarani. Swala la taka limechukua muda mrefu sana, hata karibia miaka 5, hata kabla ya election kulikuwa na taka limejaa hapa sana. Biashara zimekuwa haziendi kwa sababu ya hiyo taka. Hata tumeshukuru vile taka zimetolewa. Tunashukuru sana Mheshimiwa Gavana. Tumeshukuru sana gavana na MCA wa hapa Mjambere, wameshirikiana mpaka wakaamua kutoa hizi taka. Nĩ kana kũĩkĩĩthya kana isio ila iminĩtwe na kũtheswa na kũvingwa syĩnasyokewa kwĩkw'a kĩko ĩngĩ, ene nthĩ aa nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩvikĩĩe kwĩkĩa malany'o me mwanya ta kwosewa matambya ma kĩ-mĩao kwĩ ala makũkwatĩkana mayaĩkya kĩko isionĩ ila itaĩlĩte. Ile kitu tungeomba kwa upande wa kuzuia takataka zisimwagwe hapa ni ile sasa mheshimiwa aje wakae na Abdulswamad kama gavana wa kaunti, waweke zile vitu zinaitwa pipa za kuweka taka pale hapo mahali vile wamesafisha, wasiregeshe tena kumwaga taka hapo. Kwa hivyo tunaomba pia serikali ya kaunti tuwekee mikakati. Kama kuna mtu atakuwa anamwaga takataka hapa, achukuliwe hatua nzuri kabisa, iwe funzo kwa watu wengine. O na ũu wĩ vo, kwĩanana na Nasir, ve na vata wa ene nthĩ kũĩkĩĩthya kana mainaĩkya kĩko mawĩthyũlũlũkonĩ moo, na mũno mũno mĩsyĩnĩ kwoo, nĩ kana kwona kana thĩna ũũ wa kĩko na ũla wĩthĩĩtwe wĩkũmbĩlĩte kaunti ya Mombasa kwa kĩlungu kĩasa nĩwathela vyũ. Tatizo sio kuwa hakuna sheria, tatizo ni kuwa tumekuwa hatufuati zile sheria, na hizi sheria si za kumuumiza mtu, lakini ni kuboresha mji wetu. Lakini kitu mimi ningetaka kuwasihi watu wa Mombasa ni kimoja tu. Mji wetu huu wa Mombasa ni wetu sote, si wa Abdulswamad, si Francis Toya, si mawaziri. Tuna jukumu la kufanya mji wa Mombasa kuwa msafi. Kwa oyu, silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyĩendee na kũthũkũma yĩ mũamba na mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o, yĩvyo ngwatanĩo ya atandĩthya kana Chamber of Commerce ũvonge wa Mombasa na mĩvĩa ya kĩmbene kũambĩĩsya mũlati wa kũalyũlya kĩko kĩĩ nĩ kana kĩseũvye syĩndũ ila itonya kũmauna ene nthĩ nthĩnĩ wa kĩsio kĩnene kya kwĩkya takataka kya Mwakirunge sub-kauntinĩ ya Kĩsaũnĩ. Niwashukuru wanabiashara, the National Chamber of Commerce, kwa kujitokeza. Ni ishara nzuri kwetu kwamba tunaona na mapema wanabiashara wameanza kushika uongozi wa Abdulswamad na mapema wanataka kushirikiana naye. As the private sector, we have decided we should not only point out the pain points that affect all of us, but as His Excellency has said, Mombasa belongs to all of us. We should also come forward and offer what we can to support this administration. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Mũnini wa County Commissioner wa sub-county ya Kibwezi, Paul Wanyonyi, nĩwamenda ene nthĩ ala itheka syoo syoosiwe kavindanĩ ka kũseũvw'a kwa lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui, na mataaĩsa kũĩvwa ngalama maĩkĩĩthye masyĩtwa ala maandĩkĩthisye ĩvindanĩ ya kwoswa kwa itheka ii nĩmekũendany'a na masyĩtwa ala me na nzama ya kũthĩnĩkĩa maũndũ ma itheka vaa Kenya, NLC, nĩ kana matonye kũĩvwa. Wanyonyi eweta kana ene nthĩ ala itheka syoo syoosiwe na mataaĩsa kũĩvwa kumanĩte na masyĩtwa ala maandĩkĩthisye kavindanĩ ka kũseũvw'a kwa lelũ kũema kwĩtha mayĩendany'a na mavalũa ma itheka ala mena nzama ĩsu ya itheka. Josephat Mũsyĩmi ena livoti ĩĩ. Ene nthĩ ala itheka syoo syoosiwe kavindanĩ ka ũseũvya wa lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui na mataaĩsya kũĩvwa ngalama, nĩmendeka kũĩkĩĩthya masyĩtwa ala maandĩkĩthisye ĩvindanĩ ya kwosa kwa itheka isu nĩmeendany'a na rekodi ila syĩ na mũvĩa wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma itheka vaa Kenya, NLC, nĩ kana matonye kũĩvwa. Nĩ ũkũlyo ũla waumwa nĩ Deputy County Commissioner wa sub-county ya Kibwezi, Paul Wanyonyi, vala waweta kũema kũĩvwa kwa aingĩ ma ene nthĩ ala itheka syoo syoosiwe kumanĩte na masyĩtwa ala maandĩkĩthisye ĩvindanĩ ka ũseũvya wa lelũ, kwema kwĩtha maendanĩte na mavalũa ala mena nzama ya itheka vaa Kenya, NLC. Wale watu ambao ardhi yao ilichukuliwa under the compulsory acquisition program na lazima walipwe. National Land Commission nafikiri imejaribu, imelipa watu kadhaa, na mara nyingi hawa watu wenye hawajalipwa mashamba yao yako na issues. Kuna mashamba ambayo hayajafanyiwa urithi, succession. Unajua title deed ama namba hiyo iko kwa jina ya mtu mwingine, sasa inachukua muda kidogo. Lakini ni jambo ambalo sisi tuliwasilisha, nikiwa tu mgeni hapa tuliwasilisha, alafu mtu wa National Land Commission mwenyewe akatuhakikishia ya kwamba pesa iko, lakini kuna hizo issues za hiyo. Kwa hivyo familia zikae zisuluhishe hiyo maneno, alafu wengi wataweza kulipwa. Kavindanĩ kau, Wanyonyi o ĩngĩ nĩwaweta silikalĩ ya katĩ yĩ ngwatanĩo na ĩla ya kaunti ya Makueni nĩmaseũvisye nzama ya kũthĩnĩkĩa maũndũ ma nza kauntinĩ ĩĩ, vala waweta kwa oyu makivu na anini moo ta manengiwe kĩvalũa kya kũsisya na kũandĩkĩthya mĩsyĩ ĩla mĩvinyĩĩe mũno nĩ nza sub-county ĩĩ ya Kibwezi, o ũndũ ũmwe na kaunti ya Makueni kwa jumla, nĩ kana ene nthĩ matetheka na lĩu wa ũtethyo wamina kũvika. Nataka nimalizie jambo ambalo ni mzito na limetajwa hapa, mambo ya ukame na njaa. Hili ni jambo ambalo limetambulika na kaunti yetu ya Makueni, sisi tukiwemo, ni kati ya zile kaunti hata za kwanza kabla ziongezewe hizi zingine, tulikuwa kati ya zile kaunti 23 ambazo zilikuwa na hali mbaya na zinahitaji msaada. Kwa hivyo kuna juhudi ambazo zinafanywa, na nafikiri ilikuwa Jumanne ya wiki iliyopita ambapo ilikuwa Jumanne ya wiki hii ambapo county commissioner na nafikiri mwakilishi wa gavana waliweza kukaa huko wote, na wameweka mbinu ya kwamba kuna chakula ya relief food itakuja. Kwa hivyo saa hizi kuna structure mzuri na tayari sisi tulikuwa tumetask machiefs wetu, at least wametupatia watu ambao wanahitaji, na tuko na idadi yao na tunaipresent kwa county steering group ili wakaweze kutuambia ya kwamba chakula ikija ikuwe coordinated. Tunafanya hivi kwa sababu hatutaki juhudi za huyu mmoja, mtu anapeana chakula huku mwingine hapa, na pengine tunapea tu mtu mmoja. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Ũkunĩkĩli yu wĩonany'a kana mũtandĩthya kuma kaunti ya Kiambu, George Mwangi, anakũniwe na kĩndũ kĩtũvu mũtwenĩ wake na kũtuma atiwa nĩ thayũ. Ũu wamanyĩkana ĩtina wa mwĩĩ wake kwĩkĩwa ũthĩnzi ĩseso yĩla yatwaĩĩw'a nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Kenyatta University, vala kwĩanana na ndakĩtalĩ mũnene wa kwĩka ũthĩnzi mĩĩ ya akw'ũ wa silikalĩ Johansen Oduor, nĩ kana Mwangi nũnatataa kwĩsiana na ala manamũwaie ĩtina wa syaa syake kwoneka syĩ ndũlĩkangu. Mwangi anaĩ mũũme wa mũteti ũmwe kuma kauntinĩ ĩsu ya Kiambu, Gladys Kyania, na vala veĩ na ngusanĩsyo naaũ maĩlĩte kũnewa mwanya wa mbee ĩsesonĩ yĩĩ, syĩvo syana sya Kyania na mũsyĩ wa Mwangi. Kadhaa. Sisi kama familia tutangojea uamuzi wa serikali, lakini tungesihi serikali itupe justice kama familia. Na tumejadiliana na tukaona tumefikia wakati wa kupumzisha huyo mwili. Hakuna vita katikati ya pande ya Mwangi na pande ya Gladys. Tumesikizana na tukasema twende tukae kama familia, tujadiliane, tuone siku ya kuzika Mwangi. Tukijadiliana ni kuenda kufanya mazishi. Ni naitwa John Kinuthia, brother ya Mwangi, na nimekuja hapa KU. Nimeona mambo imeendelea mzuri kutoka kwa daktari, DCI, na nimepewa value permit ya kuzika Mwangi. Ni daktari ametuambia amegongwa kichwa na hii kidole yake. Mimi nimetoseka kulingana na daktari vile amesema na kuona DCI, hii mambo amepeleka mzuri sana. Wanafuatilia sana. Kũngĩ nĩ kana mainyiva amanyĩw'a 50 ma sukulu sya sekondalĩ ungu wa ikundi ya Amani meĩkwatĩw'a kũkĩlya kĩvevelo kya nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa masindano ma kumya ũneeni kana debate ma nthĩ sya Africa ala makethĩwa nthĩ ya Africa ya ĩtheo kuma matukũ 12 nginya matukũ 18 ma mwai wa 12 mwakanĩ ũũ. Ũũ nĩ ĩtina wa amanyĩw'a aa kũsinda mathaũ ma Africa wumĩlonĩ wa sua ala manatwaĩiw'e nthĩ mũtũi ya Tanzania, vala sukulu 10 ineekonisye na sukulu wa Saint Thomas, kaunti ya Kilifi, watongosya ũatĩĩwe nĩ Sigalame Boys kuma Busia na Ribe Boys kuma Kilifi yosa namba itatũ. Amani clubs are clubs that were formed by the National Cohesion and Integration Commission in partnership with the Ministry of Education to promote peaceful coexistence in our learning institutions. And through an invitation of Tanzania, the students from various schools in the country have been out there to debate with other students in East Africa. Actually, with Amani Club, we normally have a debating championship across the country. It has really given us the urge of becoming leaders because most of the motions that we were competing, they were conducting, like, they were talking about the future of us. They were talking about the reality of today. So it has given us the ability to know, like, for example, the first motion that talks about the legacy of Mwalimu Nyerere and Nelson Mandela. It has enabled us to know the characters of our leaders who took part in the previous life. It has enabled us to understand that even us, we can be leaders who can achieve many things, because we realized Tanzania people, they really appreciate Nyerere. Even though he's not here until today, they really appreciate him until today. We thought that we would have an easy time competing with them since they are fond of talking in Kiswahili, but we were shocked. They have fluent English. In fact, they are even competing us, and we were shocked, and we learnt a lot about them. Yeah. We've learnt a lot. We've been inspired. We got exposure to them that we are deeply, deeply grateful for, and we are very humbled for this opportunity. Na ĩndĩ nĩ ũthuthyo vau kwa kana kĩla wĩ ũna ũtonya kwĩka nĩwaĩlĩte ũkĩka, nũndũ ndwĩsĩ no kĩvikie na ũkumaalya, nũndũ yu syana isu kuma kauntinĩ ya Kilifi na Busia syĩthĩwa iitambũka Africa ya ĩtheo kwondũ wa kũtwaĩĩsya debate. Na ĩndĩ nĩũtũngĩa mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kwĩtha wakwatĩa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩkwendeea kwĩthĩwa na weekend ya kwaĩla. Tiwa nesa.